Karai Kasang a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hpe, ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai shaning ningnan rai u ga, ngu na shawng ningnan shakram dat nngai law. Dai hpawt anhte kalang mi bai, KBC muna online lamang hku na Karai Kasang a mungga hta rau jawm n-gun la na matu, mungga chyum ga npawt langai hpe shawng ngai hti na re. Shakawn Kungdawn laika 103, daw kaji 1 hte 2. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying ningsang hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et. Hti lai maw sai chyum mungga hta mahta nna, dai hpawt anhte jawm n-gun la na matu lata da ai ga baw gaw, Karai Kasang a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et, ngu ai ga baw rai nga ai. 2023 ning ngu ai shaning ningnan de, dai ni Karai Kasang a chyeju hte anhte du shang wa lu saga ai. Shaning dingsa 2022 ning hpe, Karai Kasang a matsan dum lama ai tsawra myit, Karai Kasang a chyeju hte sha anhte tawt lai lu saga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju a majaw sha n rai yang, shaning dingsa 2022 ning ngu ai hpe anhte bai myit yu ai shaloi, tawt lai lu na lam, ndai lai di lu na lam n nga nga ai. 2023 ning ngu ai shaning ningnan de, dai ni anhte kabye shang wa shaloi, Karai Kasang a chyeju yawng hte hpe anhte gaw n mai malap kau nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung myit dum shakawn ra nga ai, ngu ai lam hpe kalang mi bai anhte n-gun la shara, myit dum shara rai nga ai. Dai majaw Hkristan asak hkrung lam hta, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam gaw chyeju shakawn let, asak hkrung hkawm sa ra ai. Karai Kasang a chyeju hpe myit dum shakawn chye ai lam gaw, dai ni makam masham ngang kang shangun ai lam kaba langai rai nga ai. Kalang lang anhte gaw Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la lu ai. Rai timung, chyeju dum na matu malap kau ai. Karai Kasang a chyeju ni hpe myit dum hti sawn sumru yu na matu malap kau ahkying ten law law nga chye ai. Hpa majaw ta, dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrung hkawm sa shaloi, anhte magam bungli ni law law hpe galaw shachyen sha ai, anhte myit ra lam, anhte galaw ra lam ni grai law ai shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya chyeju ni, Karai Kasang chyeju hte sha anhte asak hkrung lu ai, magam bungli ni hpe galaw shachyen sha lu ai, mungkan a hpaji ni hpe sharin achyin lu ai, makan amu ni hpe galaw lu ai, ngu ai ni hpe malap kau nna, bungli kyin nga ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum na, chyeju shakawn na matu anhte malap kau chye ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara gaw, Shakawn Kungdawn laika 50 daw kaji 23 hta, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn hkri awn ai lam gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta grai ahkyak nga ai. Kalang lang anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe malap kau chye ai. Kasa Pawlu yan Sila gaw htawng kata hta sharen da hkrum ai. Hpa majaw ta nga shaloi gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe htawn tsun ai shaloi, kasa Pawlu hte Sila gaw shanhte akyu hpyi na matu hkawm sa wa ahkying ten hta, ndai nat shung ai gumhpan hpan ai num langai gaw, shi a madu ni a matu ja gumhpraw tam ya, ndai num masha gaw galoi mung nat shung let shi gumhpan hpan ai magam bungli hpe galaw rai timung, kasa Pawlu hte Sila hpe mu shaw, galoi mung hpang kaw hkan nang nna, ndai yan gaw Karai Kasang a masha yan re ai, ngu hpe marawn jahtau htau re ai. Dai majaw, ndai lam hpe chye ai kasa Pawlu gaw, nat shung nga ai, gumhpan hpan ai num kasha hpe, Karai Kasang a mying ningsang hte shamai shatsai magam bungli hpe galaw shaloi gaw, numsha hta shung nga ai nat gaw pru mat wa ai. Dai majaw, ndai numsha gaw gumhpan hpan ai lam hpe shi gaw n lu galaw mat wa. Dai shaloi gaw, shi a madu ni a matu gumhpraw n lu tam mat ai. Ja gumhpraw shang lam n nga shaloi gaw, ndai madu ni gaw salang ni hpe, du gyi ai salang ni hpe tsun nna, ndai Pawlu hte Sila yan gaw, shi a magam bungli hpe dingbai dingna jaw ai ni re, ngu ai lam hpe, jawat ai, tara jawat ai lam galaw majaw, htawng ndai munggyi ni gaw htawng agyi wa lata de ap nna, htawng kaw sharen da ai. Rai timung, ndai zawn re jam jau sharen da hkrum ai rai timung, Pawlu hte Sila gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, mahkawn shakawn ai. Mahkawn shakawn ai ngu gaw, Karai Kasang chyeju shakawn yang sha, mahkawn yu ngwi nsen pru wa lu ai. Myit ru ai ten, myit n pyaw ai ten, mahkawn hkawn na hkum tsun. Makau kaw manang ni, masha kaga ni mahkawn hkawn ai music nsen pyi naw, shinggyim masha gaw n kam madat ai. Dai shaloi gaw, Pawlu hte Sila yan gaw htawng kata sharen da hkrum ai rai timung, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, chyeju shakawn ai hte akyu hpyi ai shaloi gaw, nnang nawn kaba nawn wa nna, htawng chyinghka ni yawng hpaw mat wa hte, ndai htawng agyi wa gaw ndai lam hpe chye ai shaloi gaw, Pawlu hte Sila yan gaw hprawng pru mat wa sam sai, tinang hkum tinang sat si na ngu na shi hkyen ai shaloi gaw, ndai kasa Pawlu gaw, an lahkawng yan htawng kata kaw sha rawng nga ga ai, n hprawng ai hku rai nga, htawng chyinghka gaw hpaw ai, chyeju shakawn ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi she sharen da kaw na lawt lu ai. Hpang e htawng agyi wa nan, ndai Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu ai majaw, shi hte nta masha ni gaw, Hkristu hta galai shai mat wa ai, ngu lam hpe, Kasa laika daw kaba 16, daw kaji 16 kaw na 28 hta mu mada lu hku re. Gade ram ru yak tsin yam htawng hta sharen da hkrum ai rai timung, Pawlu hte Sila gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a chyeju hpe n malap kau ai, ndai hpe chyum mungga hta mu lu nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni, dai ni na ahkying aten hta anhte a mabyin masa ni hpe yu ai shaloi gaw, htawng hta sharen da hkrum ai zawn, anhte gaw gyit hkang da hkrum nga ga ai. Kaja nan htawng hta sharen da hkrum ai sha n rai, anhte a myit masin wenyi, anhte a hkumhkrang manawt dingsawt mahkra hpe gyit hkang sharen da ai zawn hkrum hkra nga ahkying aten re. Ning re aten hta Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte malap kau chye ai. Gara hku shakawn lu na rai ta? Pawlu hte Sila gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn nna, gyit hkang da ai kaw nna lawt lu ai hpang e mung mare agyi ni gaw Pawlu hte Sila hpe shalawt na ahkaw ahkang hpe jaw ya ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai lam gaw, dai ni akyu hpyi ai lam hte matut mahkai nga ai. Chyeju shakawn yang lu jang she akyu hpyi ai lam gaw ginrun nna hkan nang nga ai. Kalang lang grai kyin jang, anhte akyu hpyi na malap kau ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu anhte gaw ahkying aten n lu jaw mat wa, aten mung law law anhte Hkristan asak hkrung lam hta nga chye ga ai. Anhte hpe jaw ya ai shaman chyeju ni hpe bai hti yu, anhte hpe jaw ya Karai Kasang a mauhpa chyeju lam yan ni, lai wa sai aten hta anhte hkam la lu ai lam ni hpe bai sumru yu let, n sim n sa akyu hpyi nga na matu, kasa Pawlu gaw n-gun jaw da lam hpe mu lu ai. Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika, 1 daw kaba 5, daw kaji 16 hte 18 hpe hti mayu hku re. Tutnawng e, kabu gara nga mu, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai ngu gaw, kyu hpyi ai hte matut nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, n sim n sa akyu hpyi ai majaw, Satan hpe anhte gaw dang manga kau lu ai. Dai ni anhte makau grup yin hta, Satan a gunglau, gumshem ai hku anhte hpe jahkrit shama a lam, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta, Satan nat gaw ladat amyu myu hte anhte hpe shinglau nga a ahkying aten rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai shaloi gaw, Satan a magam bungli amu mahkra hpe anhte gaw dang manga kau lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai ngu gaw, sin mak ai mungkan hta anhte gaw nhtoi hkum tai lu ai. Chyeju shakawn na malap kau rai yang, mungkan ga gaw sin mak ai yubak hta lup nga ai, agunglau grai law lapran gaw anhte gaw nhtoi hkum tai lu na matu yak mat wa lu ai. Hpa majaw, dai sin mak ai kata gaw tinang gaw nsin hta pyaw len mat wa, Karai Kasang a nhtoi hkum n lu tai mat ai. Dai majaw, shakawn kungdawn magang, Karai Kasang a chyeju shakawn magang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai, mungkan hpe, sin mak ai mungkan hpe nhtoi hkum tai lu ni, byin tai lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam gaw, yak hkak kyin tut ai lam ni hpe lai di lu ai, dingbai dingna lam ni mahkra hpe anhte gaw tawt lai awng dang lu ai. Chyeju shakawn ai n rai, aput angun re shaloi gaw, anhte hkrum hkra ai, anhte a asak hkrung lam hta galoi mung myit pyaw na lam n nga ai, myit hki bu ba let, myit ru tsang let sha asak hkrung ra lam ni byin tai chye nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe malap kau nna, chyeju n shakawn lu ai rai yang gaw, Karai Kasang hte ga shaga ai, Karai Kasang hte kanawn mazum ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam hpe anhte gaw n lu galaw na re ai. Akyu hpyi nga tim, kaja nan myit kraw kata kaw na, myit lawm hkum lawm Karai Kasang hte matut mahkai lam n re sha, Karai Kasang a chyeju hpe malap kau rai yang, anhte gaw ntsa lam, kyu hpyi ai, Karai Kasang hte ga shaga lam sha anhte gaw byin tai chye nga ga ai. Ndai akyu hpyi ai lam gaw, dai ni anhte ndai 2023 ning ngu ai shaning ningnan tup anhte hkawm sa wa ahkying ten hta, kyu hpyi ai lam hpe n sim n sa, kasa Pawlu tsun ai, n sim n sa akyu hpyi ra ai. Kabu gara ya asi gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn ai hte akyu hpyi ai sak hkrung lam gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni a matu grai ahkyak nga ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et, ngu ai shaloi, dai ni anhte lai wa sai shaning dingsa, 2022 ning a mabyin masa lam ni, anhte hkrum hkra lai wa lam ni, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai laksan shaman chyeju lam yan ni mahkra hpe bai myit yu sawn yu ga. Matut nna 2023 ning ngu ai shaning ningnan de anhte hkawm sa wa shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe bai hti sawn sumru yu let, anhte kalang mung n kabye ga ai, anhte kalang mung n hkawm ga ai, anhte a shawng lam 2023 ning ngu ai shaning ningnan tup hta, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat let, anhte hpe gyit hkang da ai, anhte hpe sharen da ai, anhte a myit masin hkumhkrang mahkra hpe n chyi n mu byin shangun ai lam ni mahkra hpe anhte gaw dang manga kau lu ai hte, Karai Kasang kaw na grau grau ai shaman chyeju ni hpe anhte hkam la let, anhte a Hkristan asak hkrung lam gaw masha law law man hta nhtoi hkum tai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau na shadan jahkung lu ai hte, ngwipyaw kabu gara awng dang ai chyeju hpe hkam la lu ai shaning ningnan de anhte matut nna shaning tup hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let, hpungdim da ai hku re, yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai chyeju gaw tut e hkam la lu u ga, chyeju kaba sai.